Molweni. Molweni, ndigqibobona ezinye iividiyo man apha kuFacebook. Khona urhulumane kuthiwa nguMatlakala somewhere kwesinye izikolo endingasaziyo noba ngesaphi. No, Matlakala le ntwana lena iyamleqa le. Matlakala imfuna ngesidena. Adla phantsi Matlakala. Hayi nam bendizawudla phantsi Matlakala. Andinawuzikhabisa ngezi ntwana, ziyabetha. Ayinawuthi ikukhangele ngesidena tata, ifuna ukukhaba. Matlakala idla phantsi. Nam bendinawudla phantsi. Ya, ndingubhuti Matlakala. Then enye ividiyo yomnye I think amakhaladi lawa. Miss wabo uyibhulukazi. Ezi ntwana zimthela ngamanzi lo sisi. Hayi, nam ndingulasisi okugqibela usisi kayiphakama le ntwana ibumba amanqindi. Nam ndingulasisi bendawuzicenga sisi wobhulukazi ndawuzicenga nam ndiphume because ke laa ntwana xa isibumbe amanqindi olaa hlobo andiyiboni uba ingangambethi ngobala. I mean seyibumbile amanqindi, kameke ndilungise nje ibhegi yam kancinci. Yho! No, xa siwabumbile amanqindi olaa hlobo laa ntwana andiyiboni uba inganqandwa yintoni uba ingamkhaba uMay sister. And then enye yesithathu ividiyo endiphinde ndayibona ilayiti inyala incinci. Yho, incinci iyadukisa uba yona mayingaqheleki kakubi. Yer sikazwaka yitsho uba mayingabanjwa. No, into engafuniyo laa ntwana uba mayibanjwe because ayiboni uba ibanjelwa ntoni. Ayiboni uba ndibanjelwa ntoni, sikanzwaka. Ndiyayibona ifunula notitshala wayo le ntwana. Ezinye ke ngezi zidlulileyo iividiyo esike sazibona. Yho! Imisi ihlohla umntana impama wesikolo yamgibisela impama. Phofu ke laa mntana lwa as much as uba singacinga uba i-racism lwa, mhlawumbi yi-racism, amabhulu a-racist. Kodwa ke laa ntombazana ityhale esaa situlo sambetha laa sisi. But naye ke babe kuthiwa yintombi emhlophe leyo bengazuvela aqhwabe nje. Enye ikeyisi ngumntana wentombazana uphendulana I think ikeyisi emva kwaleyo uba uqhwatyweni. Ngumntana wesikolo uphendulana netitshala. Ititshala ibubhulurha. Bajongene ngezibunzi so. Ngoba yes, yenza le nto ufuna uyenza. Xa nge-English of course ke. Mna bendibona mano izititshala ezi. Iititshala maziye kutrithwa njengabantu abaphangela ofisini anymore. Ngoba ke inyani emsulwa ethi iititshala aziphangele ofisini. Iititshala before uyititshala mna bendibona uba abantu aba bangeniswa kwitraining yobupolisa okanye yobujoyi. Ititshala iye eklasini iphethe igani because iititshala masike kuzitrithani ngathi abantu bahlala eofisini. Ititshala ne-security akho mehluko because i-security zigada abantu abakhomita i-crime. So i-security ziye zifundiswe ke nge-crime, zixhotyiswe zikwazi ukuxhotyiswa. Namapolisa uba ndindiboni kahle ilanga libukhali eKapa. Namapolisa aye axhonyiswe, axhotyiswe ngoba yaxhonyiswe. Axhotyiswe and amapolisa ke anikwe norayithi yoba adubule because kuyaziwa abantu badilisana nabo ziingalanzinzi. You cannot expect
ititshala uba behave in front of a student as a violent. Like, how do you behave in front of a violent bunch of people when afuneka umaintain isimilo? Number one, and the minute to maintain isimilo sakho uba no the teacher shouldn't be behaving like this, you're going to that disadvantage more because as libali uzoyika. Number one. So the minute umane usithi no njengontate Matlakala, then Matlakala uvela wabaleka, wayibona laa ntwana ndiyamleka, kaloku uyayoyika. No mayimleke le ntwana Matlakala ke sitena wadla phantsi uMatlakala. Iititshala isiwe kwi-training yamapolisa kaze zinikwe imipu zidubule ezinto ezi, yebo. Ngephi enye isolution mhlawumbi ocinga uba ingasebenza? Because uzawuthi kuqashwe izecurity esikolweni zawukhatywa zinye izecurity ngezintwana. Entwana ngezi sinxila nazo kwezi thaveni zileqa abantu kwezi thaveni ngamaphozo, zineemanskap ngezi zirobha ilokishi. Wena uthathe umntu oye esikolweni oyofunda ubutitshala, umthathe uyomgadisa into enjalo esikolweni, ucinga uba akho nto izawukwenzeka? Yho guys. And kaloku anikwazi ubleyima nithi abantwana abanasimilo okanye iititshala zamisbehave. Ngumthetho oniwuvumeleyo, but especially abantu abamnyama. Abelungu ke nangxaki nawo because andiyazi, andikhulanga nabo, andibantu abakhuliswa njani. Abantu abamnyama abakhuliswe ngesifazi babengekho nje, babe bambalwa. Yayingaqhelanga nokuqheleka le nto uba umntana omncinci aphendulane netitshala. Umntana omncinci ongakaphendulane netitshala awungakuyibona loo nto. Ngoku udibana netitshala lisesibhidini leqonga, kuthiwa nguNtate Matlakala, uleqonga umfundi. Yintoni? Ngumthetho njalo. Kutheni nixutha into zabantu abamnyama? Indlela zodisiplina nizixuthile zabantu abamnyama, nisinike zabantu abamhlophe. Azisiyabona zisude ngoku. Noko ndidibana nathi sisesibhidini sileqwa ngabantwana. Umbethe umntana uhamba etrongweni njengale misi ivele agibisele impama. I-racism sithathe siyibeke ecaleni, laa misi bekufanele yenze njani xa ibethwa ngumntana omncinci ngedesika, desika izondibetha apha emilenzeni. The next thing ngoku imisi xa iqwaba funeka iyoxoxela loo nto into. And abantwana ndinayo into ethi bayayiplana le nto because kutheni kuqale kuvidiyorazwe before kusenzeka isini. It means ixoxiwe le nto ngebreak uba namhlanje sizawuxhela lo unguMatlakala. Sizayikhabinya ngesitena le nguMatlakala, sizayinxiba ngesitena. Sinenvidiyoraze boys, avidiyoraze nyani. Miss bendibona mna nje, hayi kakubi miss zixhotyiswe guys. Ningaziqasheli izecurity, makuqhobe imisi kuqala. Mhlawumbi isecurity singafika late, maqale kuqhobe imisi then isecurity ibe yi-backup. Not uba uzawubiza izecurity, hayi khona. Mhlawumbi isecurity singafika late, uMatlakala sekecinywe ngesitena. Ile ntwana endihlekisile kuthiwa baleka Matlakala. uMatlakala wadla phantsi na. Kodwa intwana sesela ntwana imonqena uMatlakala. uMatlakala laa ntwana akayixakwe yimaths. uMatlakala kungafuneka iyekile laa ntwana, ingenzanga homework, akanothi bayiphume eklasini. Kodwa laa ntwana nayo into ethi ingamcela uMatlakala uba namhlanje uMatlakala sicela ungafundi. Akanawugqoloza uMatlakala, yena agibisela isitena. Otherwise ibiyimbono nje, hayi mna namhlanje ndaye ndangxola ke bona ikapa ke.
imbono nje yam namhlanje uba imisi mazinikwe imipu kwenzela uba uMatlakala kabavukelwe yinkenkqe yasemakwabo adibane negani engekabi nagani imisi. Mna bendibona uba izigushelo noba libhozo xa yoditha kwenzela uba uMatlakala uvukwe yinkenkqe yakhe kaphinda watsala istand atsho kabeka yi-1 aphose adibane nebhosa entanyeni. Kaloku ezi misi ezi nezititshala koobhuti bethu ngoosisi bethu, so wena xa unelungelo lobetha ubhuti wam ngesitina, ubhuti wam kutheni engazuba nalungelo lokukiphisela ibhozo kungcwatywa phaa kokwenu kunoba kungcwatywa uMatlakala kuvele kungcwatywe wena lo. Imbono nje yam le ndingumenyosi.